Ker i ker kwaro Acholi tye ker 58 ma nyinggi tye i list ma ka in icit bene bot Rwot David Oneno Acana en ngeyo ni cekretariat nyo tye ker ma ki listi gin tye gin 57 ka dok omedo acel obedo 58. Pi meno rwodi mo keken ma kiketo lacen ma pe nongo tye i nying ma tye i list pa rwodi me ker kwaro Acholi gin pe gubedo tye pien gin pe rwodi me ker kwaro Acholi. Dok bene rwodi ma kicimogi i kom ker ma dong onongo tye ki rwodi wan pe wangeyo rwodi eni pien Rwot pe ngatti mo kadi Rwot Acana pe romo cimo rwot me ker mo Rwot kaka eni eyero nyo gicimo pe giyero aye gicimo nongo oa i ot ker enoni ot me moo enoni en aye nongo Rwot ma wan angeyo ma bene tye i list wa con. Mukene oto mukene jo ma lee kakagi tye nongo gia ki i ot ker eni ot moo pien ker Acholi pe ngat mo oa ki ka mukene ci lok man ni mono pa eco tye ki rwodi aryo-ni ento pe lok ada Rwot opige ma won eni obedo i ker kwaro Acholi ma acana ngeyo maber. Oto ma tye rwot wode en oleyo ngat mo ma kikelo kono ki kwene ni wan pe wangeyo rwot binyi wonne obedo i ker kwaro cel oto ma tye i ker kwaro cel rwot me apar ki wiye i ker me pa abic me pa gak pe kikelo ngat mo kombeddi manyen ni obed tye an Atye rwot me pyerabic me patiko an pe angeyo rwot mo ma tye ma dok mapat tye ladit mo ma wacci en rwot pa geya, pa geya tye ker ma tye i patiko praim minista me patiko oa ki i pa geya pa bur ladit Yucup Adek tye ladit me kaka. Yecu adek openye ka naka yam wonne obedo Rwot, pien ker pe kingwaro angwara. Pe nico kidiko ci iwaci mono an dong amito bedo Rwot bene ci dong icako penyo ni en dong icako yenyo jami me ker. Pe tiyo kumeno. Abila pa Yecu dok tye kwene? Mwocce iwaci ngo? Jok gitye kwene? Nyinge ngo? Ci Yucup adek tye ladit an awore madit mada pien dano ma oteggi dano ma tye ki ngec madwong ka in ibedo i ngete iwinyo jami mabeco en aye woro ma myero kimi ki Yucup adek pe rwot pa ger pe tye ki ker wun eni wungeyo kadi mukene wutino ci wupeny jo ma gangwu ni mono ma naka yam wun wubedo ni mono nyo tye rwot mo tye i pa ger ci lagamme bene wun wunongo. Eni jami me acoli ni ba pe ngatti mo pe an aye awaco ni mono tye kumeno pien ongon tye ludito tye ma pud giromo titowu lok atir eni pe lok ma kicato kono ni ngo ngo ci i patiko tye rwot acel keken me ker patiko ma kaka abiro ma tye madito ma tye i patiko ni weng gingeyo. Kit awaco ni Yucup adek a ki i kaka me Pagea Labanya ma tye i patiko ker me patiko Yucup adek bene nyinge pe ki i kwaro Acholi ma naka yang ci pi meno en pe tye i kin jo ma romo cung lok mukene dong oh prime minister dano macalo prime minister meno kilwongo ni leb munu lwongo ni technical staff Meno jo ma ludiro ma tiyo konyo rwodi ki tic i opic waneno con ki con kicimo acima pe kany keken kadi wa i Buganda kicimo acima kabaka ecimo nyo rwodi bedo piny ka giyero ni ngat eni kikelo nying eni ngat eni watamo ni myero obed prime minister ka dong kicimo staff ma gitiyo kwedgi en aye woto kumeno. Atamo ni agamo kor penywu apwoyo wun.